Oh, ano? Kamusta pakiramdam mo? Kamusta? Oh? Ano? Oh. Kamusta naman ikaw? Okay ka lang? Masakit yung tusok mo? 2-0. Dalawang tusok agad. Masakit. Nilagnat ka na. Oh? Nilagnat na? Kamusta ka naman? Oh, gagaling ka na bukas? Oo. Gagaling ka na bukas? Ha? Panis? Kayang-kaya yung 2 tusok? Oo.